Candy paint with the white on top. Lambo doors or the woo up drop. If you busy plotting on what I got, kick in your door and swat you thought. Avant de commencer, je vous fais une petite présentation rapide de l'album, c'est parti. Billy Bronx and Bentleys, sorti il y a tout juste une semaine, est le second album studio de Post Malone. Il est composé de 17 titres et on compte plein d'interludes et de 4 feats. Le premier avait rencontré un succès planétaire avec plus d'1 million d'albums vendus. Cela lui a apporté argent et célébrité, deux thèmes très importants dans ce nouvel album. Les principaux thèmes de cet album sont la célébrité, les femmes, les soirées, l'argent et aussi un thème plus surprenant, les séparations. Avec ce tableau, on se rend compte que les femmes sont le thème le plus abordé et c'est ce qui compte le plus pour lui. Ces thèmes sont des thèmes qui sont très récurrents dans les albums de rap des personnes qui ont réussi à percer avec le précédent. On n'est pas du tout encore à la maturité, mais déjà on avance, comme quand il parle de séparation ou dans Blame It Not Me et Rich and Sad. Alors avant le top 5, je vais juste mettre 3 sons dont j'ai aimé le flow, le rythme, mais pas forcément les paroles. D'abord, il y a Taking Shot, qui a un refrain très entraînant, mais des paroles que je suis pas sûr de comprendre, du coup je voulais vraiment pas le mettre dans le 5. Ensuite, Psycho, qui est un son très calme que j'aimerais y mettre, pour contraster un peu tous ces sons avec des instrus et des refrains qui tapent, et montrer qu'on peut apprécier un son même s'il a pas tout ça. Mais il parle juste de son argent et je trouve le message pas très intéressant, donc je l'ai pas mis dans le top 5. Enfin, Sugar Race, avec encore une fois un refrain super entraînant, une instru incroyable, mais les paroles derrière je les trouve pas exceptionnelles, ça parle encore de sa célébrité, de drogue, etc. Donc pour moi, ça méritait pas une place dans le top 5 de l'album. En top 5, Rich and Sad. Comme le laisse penser le titre, Post Malone, malgré qu'il soit riche, n'est pas heureux pour autant. Il a beau avoir des écuries entières, des talons valant des centaines de milliers d'euros, des diamants de plusieurs carats, des médaillons massifs, il lui manque une chose, de l'amour et des gens sur qui compter. Il a beau avoir une maison énorme, il est le seul à pouvoir vraiment en profiter. Seuls quelques biages s'intéressent encore à lui pour de mauvaises raisons, et tous ses autres proches sont partis. Cela ne lui convainc bien sûr pas, il le dit dans le dernier pont. Je ne veux même pas rentrer à la maison, mais je veux essayer de vous appeler au téléphone. Cela montre encore une fois que l'argent ne fait pas le bonheur. En numéro 4, Say Me Cheese, le feat avec Jay-Z et YG. Le thème principal de ce son, c'est les femmes. Leur célébrité à tous les trois leur ont apporté des chiennes qui ne sont là que pour leur argent, pour pouvoir en profiter. Eux, ce sont des chiens, en tout cas c'est ce qu'ils disent, ils recherchent juste des coups d'un soir avec des bonnes meufs, alors qu'elles veulent devenir leurs femmes. Eux le disent, ils ont beau être des chiens, ces chiennes ne deviendront jamais leurs femmes. I've been in LA too long. I see the same bitches everywhere I go. It don't really matter where they from. I can all model, heard it all before. Population 4 million, I see the same bitch. Yeah, yeah. Population 4 million, I see the same bitch. Yeah, yeah. Sur la dernière marche du podium, Rockstar, le tube interplanétaire qui nous a littéralement retourné la tête l'année dernière.
Bon, pour ceux qui l'avaient pas compris, ce son il parle du fait que Post Malone et 21 Savage se sentent de plus en plus comme des rockstars alors qu'ils sont dans un autre milieu qui est le rap. Et c'est là qu'on se rend compte que les deux milieux se rencontrent maintenant de plus en plus. Mais bon, le règlement a déjà expliqué la chose de bien meilleure manière, je vous laisse checker, le lien sera dans la description. Pour en revenir à la chanson, ils retrouvent le rock dans les soirées qu'ils font, à base de substances pas très légales, mais aussi dans la notoriété qu'ils ont de plus en plus. Ils deviennent alors les Kurt Cobain de notre temps. I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on the Uzi and show up, man, them the shot toss. À la deuxième place, on retrouve deux titres, Over Now et Better Now. Alors si je les ai mis ensemble, c'est parce qu'ils parlent de la même chose, c'est-à-dire d'une séparation. Over Now, c'est la réaction qu'un mec aurait juste après une séparation avec beaucoup de haine. On veut surtout faire mal à l'autre en disant par exemple qu'on en baise d'autres. Ici, Post Malone essaye de faire comme si cela ne le touchait pas, par exemple quand il dit « je ne suis pas surpris ». Mais en vrai, on sent que cette rupture le touche profondément. Pour Better Now, c'est plus compliqué pour lui. On sent qu'il a eu le temps de digérer cette séparation, mais qu'il a toujours mal. Il est lui-même perdu sur sa situation. Il dit qu'il est bien mieux sans elle, et derrière, il enchaîne en disant qu'il lui aurait tout donné. Il dit une phrase très intéressante vers la fin. « Je te promets que ça va aller, tu es seulement l'amour de ma vie. » When she coming from my heart, it feels like Armageddon. I'ma turn the tables, promise you will not forget it. Won't apologize, don't give a fuck if you're offended. No discussion, yeah, we gotta go our separate ways. Won't take me down in flames. I don't even wanna know your name. Watch how everything is gonna change. You know I said that I am better now, better now. I only say that cause you're not around, not around. You know I never meant to let you down, let you down. Would've gave you anything, would've gave you everything. Le grand gagnant de cet album pour moi est Blame Me Not Me, qui veut dire me le reprocher. Ce son parle de ses proches qui lui reprochent beaucoup de choses depuis qu'il est devenu riche et donc célèbre. Il répond en disant qu'il n'y est pour rien, que ce sont les gens qui l'utilisent pour faire de l'argent et car il a une grande notoriété. Mais un peu avant la fin, il dit « tout est ma faute ». Il commence peut-être à se rendre compte que s'il n'aimait pas autant l'argent, les habits, le luxe, il n'aurait pas changé. Surtout, il a du mal à s'avouer à lui-même qu'il aurait pu éviter tout ça. Myself, couldn't stop myself. I did it all, you can blame it on me. It's not my fault. Candy paint with the white on top. Lambo doors or the woo up drop. If you busy plotting on what I got, kick in your door, that's what you thought. $100,000 on the tabletop. Half price my whip, same price my watch. Got no jumper, but I ball a lot. Bitch on your stony, I do what I want.